Malɛ kɛ thiaŋ, yɛn ciɛ man kɛ diaal te kä Western world, malɛ kɛ runwaŋ, kɛ yɛn ciɛ man kɛ diaal te kä Africa thɔŋ mi, kɛn wi̱i̱ diaal te yɛn thi̱n kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci riɛk di̱i̱t mɛ kɔn jɛ kɛ dak dhɔaran. Ruac jɛ go̱o̱rä ɛn tëë lat ɛ walɛ, ruac mi wä kä opposition ni. Kɔn tɔ kɔn kä opposition ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kä opposition ni tɔ̱tɔ̱ni, riwdiɛn ŋuan ni Nuääri. Ci jurɛ dɔ̱ŋdɛ tɔ kɔran maybe kɛ ji̱ Equatoria. Ɛn ruac jɛ go̱o̱rä dee ben thi̱n kɛ riet cumä. Kɛnɛ riet ti go̱o̱rä banɛ rɔ luäk kɛ kɛ. Kɛ banɛ rɔ kulɛ liŋ kam ni kɔn. Ɛn raan opposition. Mëëdan, riwdan ti ŋuan bä kɔn kɛ jɛn IO. Ɛ kual leader Gat Macar. Cɛ ɛn mëëdan 2015, ɛ wänä kä 2018, latdä kä muktabä te kä Addis Ababa, kä embassy, latdä kä protocol, mëëdan ram mëë latdä pinydɛ, ɛ David Dankong. And after that, cu Jordan Many Piny cuɛ lɛ ben. Mɛni mëë ci time cɛ ben, canɛ ci ko̱r tuɔɔk kä Jubɛ, ca kɔn juɔc raar, mɛni mëë cɛ ben kä US guamɛ. La 2018 cua, cu nɛy bɛ tekɛ gak kɛ Gat Macar. Mɛni mëë ci kamdɛ cɛ nuɛɛn. Cua wä kɛɛl kɛ gat tuni duer. Mɛni mëë cakɔ wä ben la kɔn nɛy ti cuali SPLM-IO reformist kɛ time dan. So, ŋuɔdɛ, ram mi raan opposition mi larɛ kumɛ Kiir mɔ, ɛ kum mi jiɛk. Kä mal ɛ dan mal mi jiɛk mi ci nandɛ wä thi̱n. But kɛ time canɛ cop thi̱n ɛn tämɛ. Ci kɔn bi lɛ lat ni ɛ ɣöö, ŋa mëë tekɛ duer, kä ŋa mëë naŋ na rɛy riɛk inɛ mɛ, kɛ ɣöö time cɛ wä already. Kɔn tɛ riɛk ci kɔn jiɛk, kɔn jiɛk opposition ni. Ɛn gua̱a̱th mi ti thi̱n. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ canɛ tekɛ ko̱ri ti bɔk kɛ dup ti ŋuan. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Kɔn mɔ kɔn wi̱i̱ a bɛl Gat Macar. Thilɛ gua̱a̱th mi bɛ kɔn naŋ thi̱n. Kɔn Gat Macar ca yiɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä Gat Macar yɛ ko̱rɛ yɛ tɛr kɛ run ti ŋuan, kɛ dor ti ŋuan. Kɛ mɔ kɔn kä example, ci ɛn ci ɛ raan Riɛk Macar. Kɛ mɛ yɛ malɛ dan kɛ 2018 mɛ cɛ sign ta̱a̱ kä Addis Ababa. Cia look kɛ ŋa yɛ Kiir mɔ cɛ kalarɛ yɛ bi gɛr. Jɛn ɛ ŋuɔt kɛ raar mɛ walɛ ŋuɔt raar. Ci ŋuɔni wä bä te, cɛn bi te rɛy wec. So, Gat Macar a ram kɛl mi very unique. Kumɛ danɛ mɛ wecɛ mɛ ba kam raar walɛ. Ti wuni da̱rɛ wu ti ci li̱th waŋdɛ pal piny kɛ kɛ. Ti ŋäcɛ wuni da̱rɛ wu ti ci kɛn wecdä mɛ kɔak. Kä ci kɛn go̱r ɣöö ba luäk ni kɛ kiɛ bi na ŋa̱r kɛ wuɔ̱thkiɛn. Kɛ wuni lot ni ɣöö ro̱l ɛn daan ba wec, South Sudan ba wec, kä ba wec kɛl mi ba mat kä wi̱i̱ Africa ni diaal. Mi go̱r ɣöö bɛ rɔ jiac nhial. Ram ɛ nhiam mëë ci li̱th waŋdɛ pal piny ɛ gɔaa, ɛ Gäräŋ. Gäräŋ, jɛn ni mëë cɛ ben ro̱o̱l anɛ mɛ gɔaa ŋäc yɛn ɛ yɛ bɛ gɔaa ro̱o̱l ɛmɛ. Cɛ ben kä wec cɔal a Iowa, cɛ wä ni kä Good News Iowa. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa kɔn nɛy dee pi̱i̱th ro̱o̱l ɛmɛ. Kä Iowa jɛn wec ɛ piɛth thi̱n. Gäräŋ cɛ duel gɔ̱rɛ yɛ rialikä. Mɛn ɛ cop cɛ PhD dee yɛ kam raar kä Iowa State. Gäräŋ cɛ waŋdɛ pal piny cɛ liŋ li̱th bɛ ŋa̱c a ram mi jiɛk. Kɛnɛ liŋ li̱th nhɔk. Muk kɔn kä history, puɔ̱nydɛ Gäräŋ, kuakɛ diaal, mɛni mɛckɛ diaal, cakɛ jakä liŋ li̱th cɔal a America ni. Jäkɛ kä Fidel Castro, kuäär Cuba. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ gaat kɔn ti ŋuan ti cuali Gɛrɛŋ Buɔyni. Mɛni tha̱a̱ŋdun in tämɛ ŋäc raan ɛ te raan ɛ kɛ gua̱l lɛndɛ kiɛ däman mi ci wä kä Cuba mëë dan mëë ca na ŋi̱i̱c thi̱n. For example, ram mi yɛ Gatcol Kuaŋ, CDR Kuaŋ Cuɔl ran lɛ, kula governor kä Upper Nile, ram kɛl mëë dan. Kɛ nath mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ti ca bɛ ŋi̱i̱c kä Cuba guam. Kä mëë dan Castro ram mi lo̱k liŋ li̱th kɛ ɛ communist. Mëë dan Gatcol ni Kuaŋ mi a ŋi̱eec, la a ŋi̱eec ba naŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Tëëkɛ mi ca wä lɛl ala White House. Mi cärä kɛ White House te nɛy kä Washington DC. Bakɛ jiök duel mɔ bia waŋ ni piny. Bakɛ nyɔk ɛ nɔŋ thok yiër. Bakɛ jiök Miami, Florida, kɛ Miami kɛnɛ Cuba thiekɛ. Bakɛ jiök wec ɛmɔ banɛ yɛ däk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛ Garaŋ kɛn diaal. Cak nɛy dɔ̱ kɔ̱kiɛn dee lat tëë ci wä communist ni. Tëë wä China kɛ wi̱i̱ dɔ̱ kɔ̱kiɛn. So Garaŋ a ram kɛl mi ca ŋa̱c ɛ liŋ li̱th mɛn mëë ci Garaŋ cɛ ci kɛn a bɛ näk kɛn liŋ li̱th ni. Ram a dee wä dee Gat Macar. Riek Macar tëëkɛ ŋiɛth mi ci ŋiɛth ɛ tekɛ Garaŋ. Cɛ go̱r dee wec kuak. Example, kä Gat Macar ɣöö lo̱k liŋ li̱th ɛ te ro̱o̱l ɛmɛ kɛ nɛy. Mëë dan ɛ oil field mëë la kɛpɛ jɛ mëë cikɛ split. Oil field mëë dan Chevron ɛ te ro̱o̱l ɛmɛ. Go̱rɛ dee oil wä tet. Mëë Gat Macar cɛ cap liŋ li̱th ŋa̱c cɛ thup. Kɛnɛ kam liŋ li̱th. Jɛn tɛrɛ wal mɛ liŋ kɛ liŋ li̱th. So wun da̱rɛ wä ti kɛ wuni ti ci wec däm a kɔk. A kuak ben kä mɛ go̱rɛ dee lat kɔn opposition ni. Kɔn ci kɔn bɛl lan ɣöö i̱ bɛl kɔn i̱ Riek Macar. Kɔn ɛ kɛn kɔn ni ti la kueth mɛ ni ɛ ɣän wut ɛmɛ la kueth alɔŋ ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Thɛl mi ka lar kɛ wut ɛ cual i̱ Riek Macar. Kɛ cɛn ɛ bi lɛ lar ɣöö bä lɛ bɛl i̱ jɛn tämɛ. Kɔn opposition ni mɛ go̱r kɔn ɣöö canɛ rɔ rol. Mɔ kɔn jal go̱o̱li ɛ easy lɔŋ kumɛ bɛ kɔn jek. Kä ba kɔn jek ɛ mɛnhikɛ. Kɔn tämɛ ci nyieny ni kɔn kɛ Kiir. Nyieny kɔn kɛ Uganda. Nyieny kɔn kɛ liŋ li̱th ɛ te nɛy dhɔr ɛ guamɛ kä America. Kɛ liŋ li̱th ni diaal ɛ te kä Europe. Kɛ te go̱r ɔ bi mi̱th kä South Sudan te tɛth dey, te tɛth mec. Nath di̱i̱t ɛmɔ ti thi̱n ci Israel rɔɔd ɛ mat thi̱n, ci Russia rɔɔd ɛ mat thi̱n. Ko̱r ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ci kɔn jɛ lap dee la lat. Al Burhan bɛ nyienyɛ kɔn. Dam ɛ Syria guamɛ nɛ Hemeti nyienyɛ kɔn. Te ya kɔn gol piny. Gat mɔ kɔn lan ni ɣöö bɛl kɔn rɔɔdan thɛl gua ban wä thi̱n. Kɔn party ni diaal te te raar. Canɛ go̱r wɛy ɣöö ji̱n mi ti kɛ dɔwdu mi go̱o̱ri mi go̱o̱r ni ko̱r werɛ. IO ɣɔn ca gol piny. Kɛ IO ɣɔn tämɛ kui̱ kɛ tuɔɔr ya guami tämɛ a biɛ gar thi̱n. Te wä yɛt ti thi̱n. Kɛ nɛy ti ciɛ gar ya la Matata, kɛn gar IO diaal. Ca kɛ gol piny kɛ Uganda guami. Kä SSPDF guami. Kɛ muɔny muɔny ni ya no̱o̱ŋ liŋ li̱ni. Te nyieny kɛ kɛ. A ko̱r mi di̱i̱t. Mi bi kä Upper Nile, Malual Biɛl, kɛ Limbul, kɛn gaat ti ti diaal ka kä Upper Nile ci area ni Tunja ni tɔ kɔn kɛ ya na bɛ joc kä both. Nyieeny kɛ kɛ na tɛɛt a bä kui̱c ɛmɛni, ŋɔɔk a bä kui̱c ɛmɛ kɛ SSPDF dɛ kɛ nyieeny kɛ Dam Syria. Lɛ la Al Burhan bä lɛ rɔ la man ni thi̱n kɛ Russia ni dɛ wä ci rɔ ma thi̱n. Ko̱r mi di̱i̱t. Mi bi rɛy Upper na, ŋa̱t bi rɛy, ŋa̱t Nasir area. Loŋ cuŋni ɛ wäni kä Wulaŋ ɛ wäni kä Nasir. Ɛ kɔn busy bä kɛ nyieny ni kɛ SSPDF bok ni kɛ riam nhial ti kui̱ny ni ni ɛ guath ɛ bä kɛ thi̱n. Kɛ ga̱n ni kiɛn kɛn. Ɛn ma latdä gari ko̱r ca kɔn jek. Amäni a kɔn gaat te activist ni ti̱ti̱ ca ni gol piny kɛ cɛ ŋi̱i̱c cia liŋ a pay diɛk ca ŋɔ käm ni kä Angola. Ci Salva lɛl ɔ käm ni bä. Ɛ riɛk mi nɛy lɔ jek in thɔŋ ɔ kɛ kuäär wec kä Angola. Ɛn tämɛ bä Trump bä yɛ nɛy joc bä. Cɛ gaat kɔ diaal yɛ kɛ joc kä America. Mɛ kɔn in dɔ̱ ci ɛ ɣöö bakɛ nyuur kɛ gua̱a̱th bɛr ci nɛ ŋäc ba nɛ nyɔk ɛ juɔc. So cɛn bi la lan ɣöö bɛlɛ ni Riɛk Macar ma bä go̱r wɛy mi ɣöö bä survive di di kiɛ bä ko̱r ba tɛr di. Ci yɛn gaat diaal tɔ̱ mi ti rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th ti thi̱n cu bɛlɛ Riɛk Macar kä cu bɛlɛ ŋa. A i̱ ɣöön ka ko̱r mi ci thiek a ɣöö gat ma manɛ rɔɔdu ko̱r. Kä mi ci ko̱r go̱o̱r ɛ wer gua̱a̱th mi wi̱i̱ thi̱n kä biɛni cu na lɛ bɛl. Clubhouse ni ti̱ti̱, social media ni te lɛl kuänh na rɔɔdiɛn wuni canɛ kɛ pɛl. Time mi yiɛ time mɔ banɛ bɛl rɔ kiɛ banɛ kuänh rɔ. Ɛ time mɔ banɛ rɔ mat, banɛ jɛ go̱r ɣöö banɛ survive di nɛmɛ survival. Mi ji̱ ram mi ŋäcɛ puc ti rɛy riɛkä ciɛ mɛ tämɛ biɛ gat ɛ thi̱n ɛ tämɛ. Wänä kä Malual Biɛl. Wänä kä gat tuni dueri. Wänä kä wut ɛmɛ cuali gat wec duel. Kä kɔn activist ni te rol ɛmɛ. Anytime they pick up. Mɛ yɛn gaat diaal te rɛy ruɔp. Mɛ yɛn ni te kä Addis Ababa, te te kä Kenya, te kä Uganda. Anywhere ɛn tämɛ kɔn ni te te kä opposition ni te lo̱k Riɛk, lo̱k Salva Kiir Mayardit. Kɔn diaal te kɔn rɛy riɛkä. Canɛ kuëth päl, canɛ bɛɛl päl. Gat Macar ɛ kui̱dɛ ɛ lat. Ca wä yɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ jɛn go̱o̱rɛ dee cuɔm kɔn ɣöö gari. Riɛk cɛ kɔn jek. Kä riɛk mi yɛ jek ci na bɛl rɔɔdiɛn. Raan a go̱o̱r wɛy mi bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛ jɛ. Ɛn ɛ jɛn go̱o̱rɛ canɛ te diaal Clubhouse ni te lat kɛ wuni canɛ kɛ päl. Nyiri ti canɛ kɛ päl. Ma dɔ̱diɛn a ba lat kɔn opposition ni America kiɛth thi̱n. Wut ɛmɛ te nɛy dhɔrɛ kɛnɛ mɛ te kä Europe wuni yakɛ wi̱dun thi̱n. Thilɛ mi go̱rɛ ɣä kɔn. Go̱rɛ ni ɣä dhɔran dan ba dhɔr mi yɛn ni na thilɛ mi dɔ̱ŋ. Bia.